Headlines kunya na pag-aaga sa lado lokal, DPWH Bicol Regional Director Virilio Eduarte ipapapod ni Gobernador Noel Rosal para linawon ang mga issue kan road projects kan DPWH sa Albay. LGU Piuduran padagos an espersos na mapakarhay ang supply kan kuryente sa sendang banwaan sigon kay Mayor Vanji Arandia. Listahan kan 15 benepisyaryo sa Legazpi City kan pilot project na pangkabuhayan kan ako Bicol Party List na Padjak Asenso. Ipinaluwas na mga benepisyaryo maserarom sa training ngunya na aldaw. Ginibong school-based immunization asin mga serbisyong medikal pinanginotan mismo ni Health Secretary Ted Herbosa sa handog ng Pangulong Serbisyong Sapat sa Kamalig, Albay. Sa bareta sa ibang nasyon kaya sa lado nasyonal, AFP kinontra ang pangapuda na mag-aklas kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Senate President Tito Soto ihihirit kay PBBM nagibuhon na urgent ang pagpasar sa propwestong Independent People's Commission. May iwasan na rally sa September 21, okay lang kay Presidente Marcos Jr. sigon sa Malacanang. DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ay binulgar na igwan ang tulo na flood control project na naidokumento kan NBI sa buhatan kan mga opisyal nagbubutwa. Kim Yoo-jung nagpatanid sa US, South Korea as in Japan na posibleng magresulta ang joint drills sa negative consequences. Baretang sports, British boxer na si Ricky Hatton gadana sa edad na 46 anyos. Yan ang headlines. Asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Dainiba. Sa bareta niya to sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipapapod ni Albay Governor Noel Rosal si Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol Regional Director Virilio Eduarte para linawon ang mga isyong may kinaraman sa mga road projects kanahensya sa Albay. Sigon kay Governor Rosal, may mga newly constructed concrete roads na sa ngunyan nagbaratak na tulos nagkapirang simana asin bulang pa sa nakalihis matapos ang completion. Gustong maramang kang gobernador kung si isa may problema kung ini technical issues o contractors issue. Mientras na siniguro man kan opisyal ang aksyon sa mga problema sa tinampo bilang parte kan pagpakarhay kan bulos ng trapiko sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Siniguro ni Piuduran Mayor Vanji Arandia ang padagos na espersos na mapakarhayan supply kan kuryente sa sendang munisipyo. Sigon kay Arandia, dainin may enganyar na magnegosyo sa sarong lugar kung padagos ang brownout as in low voltage supply. Tinawan doon kan alkalde na kaipuhan in cooperation as in collective effort sa nasabing problema. Sa unya, naglalaom si Mayor Arandia na matatawan solusyon ang problema sa kuryente matapos magbisita sa Piuduran si 3rd District Representative Adrian Salceda kanakaaging semana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ipinlawas na ang listahan kang 15 ng mga kwalipikadong benepisyaryo sa siyudad ng Legazpi para sa Pilot Project for Livelihood Program kanako Bicol Party List sa pagkipagtabangan sa 6-in-1 Corporation Padjak Asenso. Ang mga iniiyo sina Nelson Laguilles kanumapon, Maricres Billudo kan Istanza, Joanna Garcia kan Bitano, Clarissa Soler kan Kawit East Washington, Sheila Castuera kan Bagong Abre, Joanna Burasa kan Rawis, Marisa Bien kan Bigaa, Anita Alparce kan Bugtong, Maria Normelinda Sureta kan Taysan, Melanie Azuela kan Bangkinuan, Ruchi Armario kan Maslog, Milalin Alcantara kan Puro, Efren Criso Jr. kan San Roque, Grace Dalde kan Baybay, asin Brenda Manata kan Baryada. Sindama serarom ngunya na aldaw sa September 15, 2025 sa sarong training for Padjak Asenso sa Siok Main Brand sa Peñaranda Street, Barangay Bonot, Legazpi City po na alas 8 nin aga, sa alas 5 nin hapon. Abiso ka na ko Bicol sa mga benepisyaryo na magdara nin valid ID, as in 2x2 ID picture, libre ang training, pati ang pagkaon, libre man. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pinanginota ni Department of Health o DOH Secretary Ted Herbosa ang ipinaglansar na school-based immunization asin mga serbisyong medikal sa ginibong handog ng Pangulo sa Kamalig Albay. Sigon sa impormasyon na ipinaluwas kan DOH Bicol sa sendang opisyal na Facebook page. Apera kan immunization, kaibahan man na ipinag-upresir kan ahensya an man iba-ibang serbisyong medikal, arog kan pagbabakuna, konsultasyon, mobile x-ray, HIV screening, deworming, family planning services, nutrition services, asin iba pa. Nasa sobra 1,000 man ang pinagkakarkulong naging benepisyaryo kanasabing mga aktibidad. Sa iba po niya itong baretang lokal, padago saan pagkikipagtabangan kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay sa St. Dominic de Guzman Parish para sa papaharaning Nuestra Señora del Santísimo Rosario Maritime Procession na nagigibon sa Oktubre 3 ngunya na taon. Sa impormasyon na pigpaluwas ni Kagawad Marvin Baloloy sa siyang Facebook page, nagipagtabangan ang LGU Santo Domingo sa pamayo ni Mayor Bong Victoria Banda bako sa nasa parokya kundi sa Danay Organization para maging matrayumpo ang aktibidad. Sinabi niya na ipapaluwas sa mga masunod na aldaw ang iba pang detalles kay ni kasabay kan sa iyang paginganyar sa publiko na magpartisipar bilang pagtaonin honra kay Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Nasa sobra sa 600 na households, ang matrayumpong naging benepisyaryo kan Walang Gutom program as nakaresibin in mga food baskets. Katakod kan ginibong food redemption activity kan kaaging aldaw, kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa Kamalig Albay. Basado sa impormasyon kan ahensya sa sendang opisyal na Facebook page, totalmenteng sa 171 ang benepisyaryo kan nasabing programa. Hali sa man iba-ibang barangay kan Kamalig, kung sa libreng nakapagpili hali sa tulong food baskets kan DSWD Bicol na ipinagpreparar kan mga retailers kan programa. Kantidad na 187,000 pesos nin illegal na droga ang nakumpiskar ka mga personalis kan Police Regional Office 5 o PRO 5 katakod kang ginibo mga operasyon kasuhapon sa Riyon Bicol. Basado sa ipinaluwas na daily operational accomplishments kan ahensya sa sendang opisyal na Facebook page, katakod kini naarestar nindaan 5 personang involto sa illegal na droga kung sa inakumpiskar man ang 27.5 gramo din pinagtutubudan na shabu. Apera kini nanotaran man ang 763 na pagbalgar ni mga lokal na ordinansa sa bilog na riyon kung sa inakumpiskar ang sobra 77,000 pesos na kantidad nin mga pinalidad. Arestado kan Daraga Municipal Police Station ang rank 2 regional most wanted person sa Daraga Albay. Dahilan kan kasong human trafficking asin panlulupig. Nahahampang ang akusado sa tulong bilang kan qualified trafficking in persons na pinakusog kan Republic Act 9208, 10364 asin 11862. Dahil sa gabat kan krimen, dainin piyansa na ipinagrekomendar para digdi. Igwaman in kasang qualified rape by sexual assault sa irarom kan revised penal code na may piyansang 200,000 pesos. Nasa kustudya na kan Daraga Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto na pa sa kamot na kan mga personalis kan Santo Domingo Municipal Police Station o MPS ang rank 1 most wanted person kan munisipyo kan Santo Domingo matapos nadarahon ini kan barangay Kagawad badang alas 5 ni paghapon sa Saindang Ipatura kan nagaging aldaw. Basado sa impormasyon ang suspect na midbida na si alias Ray, 18 anyos, asin wanted sa kasong statutory rape sa irarom kan paragraph 1D, Article 266 na pinag-imandiran kan Republic Act 8353 as in 11648 na warang ipinagrekomendar na piyansa. Sa ngunya na sa kustudya na kan pulis ang suspetsado para sa magakanigong dokumentasyon as in disposisyon. Arestado kan mga operatiba kan Ligao City Police Station ang sarong wanted person
sa kasong panlulupig sa Ligao City kanakaaging aldaw. Sigun kay Ligao City Police Station OIC Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, namidbid ang suspect na si alias Edsel, sarong backhoe operator. Ang operasyon basado sa ipinaluwas na warrant of arrest na may petsang Hulyo 26 taon 2022. Katakod kan kasong rape na warang ipinagrekomendar na piyansa. Sa ngunyan, ipinasa irarom ang suspect sa medikal na atensyon sa Jose Belmonte Duran Albay Provincial Hospital bago ikinustudya kan Ligao City Police Station para sa magkakanigong disposisyon. Meron tanto duwa ang dead on the spot matapos na agihan in Buhawi ang partikan Purok 5 Barangay Magang Daet, Camarines Norte kasudmang aga. Sarong senior citizen na babae asin sa iyang pamangkin na 13 anyos na lalaki ang nagadaan matapos na maatugan in dakulang kahoy ang tindahan kung saan sinda nagtatago. Bandang alas 6 din aga kan makadangog din makusog na ragubnob ang mga residentes na sinundan kan pagturumbahan ka mga kahoy na naging dalan para madatugan ang nagkapirang mga harong sa nasabing barangay. Naging difícil ang retrieval operation ka mga otoridad dahil sa dakulao na kahoy. Inabot man in alas 8:11 nin aga kan mahali ini. Sinabi ni punong barangay Eduardo Asiao na makusugon talaga ang paros asin nagwalat ng distroso sa indang barangay. Nagpasalamat man si Asiao sa gabos na ahensya kang gobyerno na tulos nang nagresponde sa insidente. Naging puga-puga man ang clearing operations ka mga otoridad para maagihan ang tinampo na minakonektar sa Banwaang Kandaet asin San Lorenzo Ruiz. Kantidad nin sobra 2.87 milyon pesos na indoor cultivation system ang naresibi kan Subangan Integrated Farmers Association sa Barangay Carolina, Naga City, hali sa National Urban and Peri-Urban Agricultural Program kan Department of Agriculture Bicol. Ang Certificate of Award kan proyekto, personal na niresibi ni Subangan IFA Eric Galgal. Sa ginibong handog ng Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat, kadakaaging aldaw sa Fuerte Camsur Sports Complex sa Pili, Camarines Sur. Magatugang primerong partiyan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin kamugdagang kampanahon, makalis po nagkapirang pagirumdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon
magtataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal, kinontra kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang mga pangapuda na bawion ang sindang suporta kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin siniguro kay ni ang sindang makusog na lealtad sa konstitusyon asin sa namamuno ang Pilipino. Sigong kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, napigbabasura ninda ang nasabi mga pangapudan. Sinabi niyang dapat na solusyon nakabase sa democratic institutions asin susugman sa rule of law asin bako sa extra-constitutional means. Ang pahayag ng AFP kasunod man ka mga protesta kontra sa korupsyon may kinaraman sa mga proyektong pang-infrastruktura kan gobyerno. Hahagado ni Senate President Vicente Tito Soto III kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sertipikaran bilang Urgent and Senate Bill 1215 o midbid bilang Independent People's Commission. Paliwanag ni Soto na makakasiguro ini na ang executive order kan Presidente sa pagbilog nin IPC magpapadagos asin magiging permanenteng lay. Dagdag pa kan Senador na ang IPC maimbestigar bago sa mga proyekto kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol, kundi para man sa ibang ahensya nin gobyerno na may infrastructure program aron kan Department of Agriculture, Department of Health, Department of Education, asin dakul pang iba. Welcome man kay Soto ang pagsumitir nin kaparehong propwesto sa House of Representatives. Dagdag pa niya na importante ang IPC dahil makakatabang ini tanganing maibalik ang tiwala kan gobyerno. Maprotehiran ang pondo kan nasyon asin siguruhon na ang mga proyekto kan gobyerno nagigibunin tama para sa kapakinabangan kan mga Pilipino. Mientras tanto, pigrespeto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang diretso ka mga namamanuan na magkonduktanin maiwasan na rally sa pigtalaan kan maniba-ibang grupo sa September 21 kasabay man kan anibersaryo kan deklarasyon in martial law kan panahon ni dipuntong Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sigong kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang panindugan kan Presidente dahil siring na pagiro, parte kan demokrasya asin diretsong magpahayag kan matalingkas na nasa buot. Apera kini, naglalao man ang palasyo na dai sasakyan ka nagkapir ang grupo aniro protesta sa September 21 tanganing baglansan ng destabilisasyon. Kamautan kan September 21 rally nakarampagon ng gobyerno asin i-insistir na panimbagon ang mga imbulto sa mga korupsyon sa gobyerno. Ibinulgar ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na igwa ng tulong flood control project na naidokumento ka National Bureau of Investigation o NBI na may anomalya. Sa sarong pahayag sinabi ni Remulla na parte ini kan report na itinaos sa iya kan NBI matapos pahiroon ang nasabing opisina para magkonduktanin sa diri kaning investigasyon sa flood control crisis. Mas gidaipang pigdetalye kan opisyal ang kabilugan kan investigasyon, ang mga naidokumentong anomalya sa mga nasabing proyekto, pinag-unambitan kaining may mga nangyayaring sabwatan ang nagkaverang opisyal sa nasabing proyekto. Daiman pinag-unambitan kan sekretary kung si isay ang mga opisyal na imbuelto o digdi, alagad siniguro niyang daisinda sa santuhon sa kabilugan kan investigasyon, sagud sa mismong pagplantar nin kaso. Pinauna na kan NBI ang investigasyon sa mga flood control infrastructure sa enot ng binisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Padagos na nagiging biktima ang mga Pilipino nin mga scam hub sa bilog na Southeast Asia. Sa report kan Department of Migrant Workers o DMW sa pagdangog kan budget kan House Committee on Appropriations na day mababa sa 1,434 na Pilipino ang na-recruit kan para magtrabaho sa bilang mga scammer. Sa nasabing numero na iligtas asin naibalik na ang 332 na Pilipino gikan sa Cambodia, 387 halis sa Laos, asin 715 nagikan sa Myanmar. Mantang apisar kan pagpataw kan Pilipinas din Alert Level 4 na nagbabawal sa deployment ka mga obrerong Pilipino sa Myanmar na iristo pa manggiraray sa nasyon ang pinakanghalangkaon na
numero ka mga Pilipinong illegal na na-recruit. Tinawanin doon man ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na ipanasarado na kan ahensya ang mga recruitment agency o company na nagde-deploy ni mga obrero sa mga nasabing ahensya asin nagko-koordinar sa ini sa Department of Justice para aksyonan ang mga individual na illegal na nagre-recruit nin mga Pilipino online. Ipinahayag ni Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Henry Aguda na obligadong gibuhon na digital ang gabos na serbisyo kan gobyerno sa bagong ley na Republic Act No. 122554 o mas midbid bilang E-Governance Act. Sigun pa kay Aguda na nakapalaman sa E-Governance Act ang mga patakaran asin mekanismo kung paano dapat gibuhon ang digitalization sa mga ahensya kan gobyerno. Dagdag pa niya na sa nasabing ley, mawawara na ang pila asin magiging bukas 24/7 ang serbisyo kan gobyerno. Ini ang kamauotan kan E-Governance Act na digital na ang serbisyo kan gobyerno. Para po sa bareta niya to sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports. Nasa linya, nagbabalik si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Welcome back. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpatanid si Kim Yo-jong, tugang ni North Korean leader Kim Jong-un na pwedeng magdara ni negative consequences ang pigigibong joint military exercise kan Estados Unidos, South Korea asin Japan, sigon sa report kan state media kan North Korea o KCNA. Mapungon niyan sa September 15 ang taon na military drills kan tulong nasyon na inapod na Freedom Edge na kamautan na pakusugonan air, naval asin cyber defense capabilities kan US, South Korea asin Japan. Sigun kay Kim, ang pagpapahiling ng presensya kan Amerika, Japan asin South Korea sa salang lugar sa palibot kan North Korea, siguradong magkakaigwan nin maraot na epekto sa sainda. Apera digdi piglalaom o piglalaoman na makonduktaman ang South Korea asin US nin Iron Mace tabletop exercises sa masunod na semana kung sain paghuhuronan ang integration kan saindang conventional asin nuclear capabilities kontra sa mga patakot kan Pyongyang. Magigirumduman na haloy nang pigkokondinar kan North Korea ang siring na mga ensayo na pigkokonsiderar nindang rehearsal para sa paghanda sa gera mantang sinabi man kan Seoul asin kan Washington na ang pigigibong drill saro sa ng defense capabilities. Sa lado kan Karawato Sports, gadan na si British boxer asin dating boxing world champion na si Ricky Hatton sa edad na 46 anyos. Sigo sa tagapagtaram kan Greater Manchester Police na nakaresib sinda nin apod kung sa inwara ng buhay ang boksingero sa harong kaini sa Bowlace Road, Heidi, Tameside. Dahil man sinabi pa kan mga autoridad ang kausa kan pagkagadan kan boksingero. Binansagan na da hitman si Hatton kung sa inang gana ini nin world titles sa light welterweight asin welterweight class. Nakalaban kay niya nagkapirang mga pamosong boksingero sa kinaaban arog ni na Floyd Mayweather Jr., Manny Pacquiao asin Kostya Tszyu. Kan magretiro na ini kan 2012, igway ning malinig na record na 45 gana asin tulong daog. Sa mga nakaaging taon, day kay nipigtago ang pagkasugapaan niya sa alak, droga asin depresyon. Nakatalaan ko tanay ning magbelta sa boxing ring sa Disyembre ngunya na taon para labanan si Asa Alda, nagigibuhon sa Dubai sa Disyembre 2. Iyan ang detalyas kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kampanahon, nasa linya man si ang Pag-asa District Regional Forecasting Center, si Sir Almuela o si Sir Samudyo. Pag-asa, please come in. Ato yung pang weather update ngunya na aldaw ni Lunes. Uring namataan ang low pressure area sa Laucan Philippine Area of Responsibility kas bagong alas 3 din aga sa distansyang 235 kilometers sulnupan kang San Jose Occidental, Mindoro. Samantala, easterlies ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon.
Di man sa Kabikulan sa maghapon nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, iguaman tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol ng daraman ng mga localized thunderstorms. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halis sa timog sirangan na mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5.34 ngunyan nin aga, asin masulno pa dyan na alas 5.46 nin hapon. Alidigi sa Dios ti Pagasa, Ariel Samoy. Thank you very much, Sir Ariel. Baga to ganyan na pang kabilugan ka sa tuyang paret alas 7. Ngunyan pong aldaw na inin Lunes, September 15, 2025. Mga bareta pong kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Kaya po ka nakatawag nato sa pagsurat ka mga bareta. Jenny Matthew Valeran as in Nicole Ann Gloriani, Laro Technical, kasabay natin dyan si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Kapangaraman kang bilog na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Lani Belleza, good morning. Si Herman, si Benji de Pogi, Benamin Hilay, good morning. Si Mading Cora Balaoro nakantabay, si Sir Alan Imperial nakantabay, Ira Juneda, pleasant Monday daw to everyone. Siringman si Omer Realista Lola, good morning. Si former Councilor Jesus Chito Baldo nakantabay, good morning sir. Siringman si Kuya Bob Gadano nakantabay, asin siyempre si King Rinaldo dyan po sa Bangkinuan. Si Bing Buen Boris po sa San Isidro sa Malilipot, as in si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Sa mga nakatabay po sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo, WGB 106.9 sa Tabaco City. Siyempre sa Gabus po naka-tune in, nakantabay sa Gabus na social media platform kan DCGB. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako man po si Mardila sa pangaran po ni na Sir Ariel Samudyo kang Pag-asa Dios Regional Forecasting Center, siningman ni Nicole Ann Gloriani. Ini po si Mardila, thank you for giving us company. God bless the Philippines. At baka na po masunod ang hapot with VP Henry Maceda. Taud-taud lang po. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo.